Аҩны шәыҟаз. Ас еиԥш иҟоу аилкаара иахьатәи аамҭазы ҳаԥсҭазаара иахәҭакхаз акы акәны иҟоуп. Аҩны шәтәаз, рҳәеит, ҳтәоуп, ицәгьоуп ҳаиҳарак ахәыҷқәа азы, аха иҳачҳароуп, ус рҳәеит ҳаиҳабацәа. Ҭаацәара ԥшьык ҳаҟоуп, сан, саб, сашьа хәыҷы, сара. Еиҳарак аҩнатәара Нарҭа дцәыцәгьоуп, аха уигьы дашьцылоит. Сҩызцәа даара ирхьаазгеит. Ашкол ахь ацара сҭахуп, зегьы бзиахоит. Адунеи аҿы еиҳа-еиҳа ибааԥсхо аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны, ҳтәылаҿы акоронавирус аламырҵәаразы иаԥҵаз акарантинтә ҭагылазаашьа шымҩаԥысуа убарҭоуп еиуеиԥшым аинтернет саитқәа рҿы. Алиас Езыгәба акарантин ианналага аҽны инаркны ихатә саит аҿы иаирбоит урҭ амшқәа шымҩаԥысуа. Ирацәоуп ааԥынразы ақыҭараҿы иҟауҵаша, иара убас ааӡара зцу аусхкқәагьы. Алаҳхуи ари? Абысҭа. Абысҭа. Бзиа иубома абысҭа? Аҳа. Анкьа ахәыҷқәа рызегь ақыҭақәа рҿы нас иҟақәаз, уажәыгь иаанхаз маҷуп, аха убри зегь рдыруан, иҟарҵон. Арсалиаа рҭаацәара абжьааԥны еиԥш, акарантин амшқәа рзгьы аҩнытә усқәа рыԥсҭазаара иадҳәало акы акәны ирыԥхьаӡоит. Зхы зыхьчаз Анцәагьы дихьчоит рҳәоит. Аҩны шәтәаз, ахәыҷқәа, уи даара ицәгьазаргьы, шаҟа ус бзиа ҟауҵар ҟалоит. Убри аамҭазы ҳазхьаԥшып Ҭырқәтәыла ақалақь Адаԥазар инхо ҳџьынџьуаа ркарантинтә ԥсҭазаара. Ҳазҭагылоу аамҭа шәарҭоуп, аха ҳагәы камыжькәан, ҳагәы шьҭыхны ҳаҟазароуп. Ари раԥхьаӡа Ҭырқәтәыла ианаа, Сақариа аԥсуа хеидкыла ҳасабла мызкы еиҳаны иҟалеит, ҳауаажәлар адырра рыҭала ҳалагеит. Сақариа аԥсуа хеидкыла клуб хаҳәуеит раԥхьаӡа иаҟаҳҵаз апрограммала. Нас аизарақәа иҟаҳамҵаӡеит. Нас ҳахәыҷқәа хьчаразы ансамбл иалоу, абызшәа иалоу, акәыцқәа иалоу ҳахәыҷқәа зегьы рыҩнқәа рхы иҳашьҭит. Адиаспора ахаҭарнак Ишьым Атрышԥҳа адунеи зегьтәи акарантин азы лнапы злаку, дызҿу Лондонтәи иаалышьҭыз авидеонҵамҭа. Бжьык аахыс аҩны ҳауп, ҷы ҳацаӡом. Акы ианаҳҭахлакгьы адәахьы ҳдәылҵуеит, иаҳҭаху иаҳхәоит, нас ҳаауеит, аха уигьы аорганзеи иаарҵеит, абыс ауаа рыбжьара 5-метрек, 5-метрек рыбжьараны игыланы, ирҭахқәоу иаахәаны ус ицо законқәа иаҟарҵеит. Раԥхьа ианалага ибзиаӡамызт, арҭгьы хәыҷык иаххеит, аха коронавирус апроблемқәа ианалага раԥхьа ус иаанрыжьыр ирҭахын. Иԥсыз иԥсааит, иаанхаз ҳа иаҳтәуп ҳәа ихәыцын, аха иаҟамлаӡеит уи, ауаа ирацәаны иԥсхоит ҳәа ишәан, нас иааҳәеит. Уажәы зегьы иркны иоуп, аусура амацара абамисах, ма амилисах ицо аус ируеит, агьырахь зегьы иркны иоуп, ашколқәа иркны иоуп, аҩны ҳауп зегьы, ашколгьы аҩнаантәи иҟаҳҵоит. Абра инхо аԥсуаа аганахьала проблем ҳамаӡам, агрупп ҳамоуп, аиҳабацәа рыҩны иаҟоуп, акы ианырҭахлакгьы телефон иаҟаҳҵоит, есымша ҳаҵаауеит, ишәҭаху акы иаҟоума, ишыбзиоума, иаҟои ҳәа. Акы ианырҭахлакгьы иаахәаны иаҳгоит, ҳара иаҳгоит, ираҳҭоит, адәахьы идәылҵаӡом. Уажәы уа иаҟоугьы еиԥшуп ҳәа соуп, ҳазегьы ҳаиԥшны ҳауп, уажәы аҩны ҳаҟоуп, ҷы ҳацаӡом, акы ҟаҳҵаӡом. Аԥсны ихәыҷуп усгьы, алыхра амшала хәыҷык иагханы иалагеит уаагьы, анцәа иҳәар, акы цәгьаны акы иҟамлар ибзиан. Уаҳа иаҳҳәои, ҳаԥшны ҳауп, аха ари аамҭа ашьҭахь абзиа амшқәа рзы ҳаибабаразы аҩны шәыҟаз, џьа шәымцан, шәымдәылҵан, сышәҳәоит, аҩны шәыҟаз, иҭабуп. Москва инхо ҳџьынџьуаҩ аҿыханҵаҩ Константин Инал-иԥа акарантин аамҭазы иара имоуп ихатә планқәа. Ну, минусы то, что должна была быть хорошая выставка, но теперь неизвестно, как она будет, посвящённая Антону Тапиусу. Работы нет сейчас, живопись с девочками немножко остановилась. Там новая группа должна была быть, но сейчас её нет. Но это минусы. Минусы маленькие, плюсы больше. Рисую, правда, холст сейчас закончился. Ну ничего, зато есть бумага. Слушаю книжки и музыку. В общем, всё нормально. Шамахамзар, ашкол хәыҷқәа рырҵаҩцәеи дареи ирымоуп аимадара, урҭ реиҳараҩык адистанциатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Аҩны иҩнаркыз ахәыҷы ихы шижьо абас ахьӡуп анаҩстәи анҵамҭа. Аурыс театр актиор Џьамбул Жьарданиа ихатә даҟьаҿы лассы-лассы имҩаԥигоит исахьаркыгоу аԥхьарақәа. Инхон қыҭак аҿ џьара ҭакәажәыки лабажәыки. Урҭ ирыман цәыки жәыки, урҭ ирыман ҳәыски сыски, урҭ ирыман рбаӷьки кәтыки, урҭ ирыман кәҷышьк шьышьык, урҭ ирыман мпахьшьык. Абри за алакәқәа срыԥхьоит сара, сара схәыҷқәа аныхәыҷыз, нас, ииашаны исҳәо сыздырам, аха убарҭ аныхәыҷыз сырзаԥхьон. Абри аҩны уажәы ҳахьынӡатәоу зынӡа ҳгәы камҳарц азыҳәан, зынӡа ҳгәы ԥымжәарц азыҳәан, ари аҩыза аҭагылазаашьа ҳанҭагыла, нас уи иазыразу аӡәгьы дыҟагәышьам, аха нас ҳанақәшәах, зынӡа ҳгәы каҳмыжьроуп, убри аҟнынтә, маҷк игәылахҿыху, маҷк угәы ҟазҵо, акы ҳаӡбароуп ҳаргьы. Сара уажәы 25 шықәса раахыс, аибашьра ашьҭахь усҟак, отпуск ҳәа захьӡу иҳамамызт, убри аҟынтәи сара схы исырхәоит абри аҩнтәи атәара, ашәҟәқәа срыԥхьоит уажәы, абарҭ ахәыҷқәа рзыҳәан есыхәылбыҽха, Инстаграм аҟны сыԥшәмеи сареи, алакәқәа ҳрыԥхьоит, уажәы аԥсуа лакәқәагьы абас, ахәыҷқәа ирыдызгалар сҭахуп. Убри аҟынтәи даара, угәы иахәаша, угәы казмыжьша акы, ҳаӡбалароуп зегьы. Издыруада, аҩны шәахьтәоу, иҟалап, џьара ишәҷабуа акы ыҟазар, џьара абас, шедевр хәыҷқәа шәзыҟаҵозар, мамзаргьы, иаҳҳәап, ашәҭқәа, иаазааӡо рзыҳәан даара аамҭа бзиоуп. Досу иара ихазыҳәан, иалихыр ҟалоит, ауаҩы ихәаша акы, ауаҩы ихәаша, угәы ҟазҵаша, насгьы даҽаӡәы иахәаԥшуа, убри иҿҵааны џьарак ҟаиҵартә. Уи сара исҿҵааны ак ҟашәҵартә ҳакәым, аха саргьы убыс сгәы иаанагоит, аҩны ари аҩыза аҭагылазаашьа ҳахьҭагылоу шәгәы камыжькәа, џьара уск ҟашәҵалароуп акәымзар, иуадаҩхар ҟалоит ҳаамҭақәа. Ажәакала, зегь бзиахоит, сара агәра ганы сыҟоуп, даара зегь шыбзиахо, зегьы, ишыманшәалахо. Аха уаанӡа абри аҩны атәара шәхы архәаны, џьара шәаԥхьаҟа ишәыхәаша, џьара ак шәыӡбароуп. Шәгәы кашәмыжьын. Адунеи зегьы имҩаԥысуа акарантин ауаҩы аҳәаақәа дҭадыргылоит. Хымԥада, уи иазаужьу аамҭа имаҷхоит. Ҳтәыла ачымазара бааԥс аламырҵәаразы иахьеи уахеи ҳгәабзиара зыхьчо ҳтәылауаа ацхыраара раҳҭар. Пожалуйста, боженька, помоги нам, чтобы мама и папа, мои родители не болели, и мои соседи не болели. Помоги нам, боженька, помоги, помоги, пожалуйста. Аҩны шәыҟаз, уи иақәныҟәоит ҳдырраҭара афырхацәа, ҳақәныҟәоит ҳаргьы. Шәара шәзы адистанциатә аусура мҩаԥылгеит Фаина Матуаԥҳа Абаза аканал аҿы. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.